Дондзӕуӕн хызӕгты 800 метры сног кодтой Фыййагдоны. 70 азы бӕрц ивд нӕ уыдысты. Куыстытӕ ӕххӕст кодтой сӕйраг магистралы. Ныр поселочы ӕппӕт корпустӕм дӕр хӕццӕ кӕны сыгъдӕг дон. Бирӕ азты фӕстӕ фарста иуварс кӕнын къухы бафтыд Алагиры районы администрацийы ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр Роза Ветровы разамынды руаджы. 2025 азмӕ дондзӕуӕн хызӕгтӕ ногӕй баивдзысты ӕгас комы дӕр. Доны хӕтӕлтӕ сты ахӕм уавӕрмӕ кӕнынц скъуынгӕ ӕмӕ та вӕййы аварийный куысттӕ ӕмӕ водоканалы кусджытӕ районӕй алы бон дӕр кодтой мах куыст. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕртӕккӕ ныфси уыцы проблемӕтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ ног хӕтӕлтӕ сты, нырма дзы ис ивинаг. Уыдоныл дӕр бакусдзыстӕм, уыдоныл дӕр алы бон дӕр кусӕм, ӕнӕ, ӕнӕ утечкӕтӕ нӕй, уӕддӕр иууылдӕр хӕтӕлтӕ сты тынг зӕронд. Гыццылгай сӕ ивдзыстӕм, цӕмӕй адӕммӕ уа сыгъдӕг дон, иуыл дарддӕр дӕр архайдзыстӕм.